Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Lima urang komisioner Bawaslu Kalimantan Selatan meresmikan kembali press room wartawan yang berada di kantor Bawaslu Kalimantan Selatan di Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 31 Juli 2023. Press room ini bisa digunakan insan media untuk membuat berita Bawaslu dalam menunjang pelaksanaan pemilu 2024 agar berjalan dengan baik. Lima urang komisioner Bawaslu Kalimantan Selatan didampingi Kepala Sekretariat Bawaslu Kalimantan Selatan Teuku Desya Kusuma Putra serta disaksikan staf Bawaslu Kalimantan Selatan meresmikan kembali press room wartawan nang berada di kantor Bawaslu Kalimantan Selatan di Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 31 Juli 2023. Bismillahirrahmanirrahim. Media Center Bawaslu Provinsi Kalimantan Selatan ini sudah pernah kita resmikan, namun mengingat tahapan pemilu sudah semakin mendekati puncak, tentu kawan-kawan pers, kawan-kawan media perlu mendapat informasi dan perlu mendapat ada tempat yang representatif untuk kawan-kawan bisa meliput di Bawaslu ataupun kawan-kawan menggunakan media center ini untuk membuat berita atau kawan-kawan yang ngepost, maka kita Bawaslu Provinsi Kalimantan Selatan memberikan fasilitas media center, ada tempat yang nyaman untuk membuat berita, ada komputer, ada meja yang kita siapkan. Tentu ini sebagai bentuk upaya atau ikhtiar dari Bawaslu bisa memberikan fasilitas kepada kawan-kawan media agar informasi terkait dengan tugas-tugas yang dilakukan oleh Bawaslu bisa tersampaikan kepada publik, dan tentunya harapan peran serta kawan-kawan media membuat pemilu kita di tahun 2024 menjadi pemilu yang terbaik sepanjang negara Indonesia merdeka. Dengan berharap ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala dan syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, saya nyatakan pengaktifan Media Center Bawaslu Provinsi Kalimantan Selatan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ketua Bawaslu Kalimantan Selatan, Aris Mardiono, menyatakan, press room ini bisa digunakan insan media untuk membuat berita Bawaslu dalam menunjang pelaksanaan pemilu 2024 agar berjalan dengan baik. Karena ruang ber-AC ini telah dilengkapi dengan berbagai fasilitas yang dibutuhkan insan media, serta dilengkapi pula dengan internet. Berita di sini atau baik berita Bawaslu atau berita di lapangan, di sini kita siapkan ruang ber-AC, ada meja, nanti ada PC, snack juga buat kawan-kawan supaya kawan-kawan betah ngepost di Bawaslu Provinsi Kalimantan Selatan. Bawaslu, dari kawan-kawan pers kepada Bawaslu agar bisa disebarkan kepada publik. Tolong konsepnya diubah. Good, jangan bad news is good news. Oke? Makasih kawan-kawan semuanya. Kepala Sekretariat Bawaslu Kalimantan Selatan, Teuku Dasya Kusuma Putra, wayah ditakoni Prima TV, berharap kembali difungsikannya press room ini akan memudahkan insan media dalam menggali terkait dengan pengawasan pemilu nang dilakukan oleh Bawaslu Kalimantan Selatan. Teuku Dasya Kusuma Putra meminta insan media bisa memanfaatkan press room ini dengan baik karena sudah dilengkapi dengan berbagai fasilitas yang memudahkan dalam melakukan pekerjaan. Ya, silakan nanti teman-teman, silakan, kita sudah siapkan tempat ruang untuk media center. Silakan teman-teman datang, berhadir. Itu kita buka untuk teman-teman media 24 jam sebenarnya. Silakan nanti teman-teman, kita bisa fasilitasi situ, internet ada, kemudian juga nanti kita siapkan beberapa apa, sarananya untuk mendukung teman-teman sekalian bekerja, sehingga ketika kita ini kita aktifkan, silakan nanti teman-teman memanfaatkan itu. Kita saling berkolaborasi, nanti juga di situ juga penyampaian informasi-informasi, sehingga informasi yang akan kita sampaikan itu mengarah pada satu tempat dan kita butuh media sebagai sarana.